Ullmhaigh, ullmhaigh, hòla-liò. Ullmhaigh, ullmhaigh, hòro-hì. Ullmhaigh, ullmhaigh, hòla-liò. 'S meòrach le clann Dòmhnaill mi. Far an deach mo thogail ann an Uibhist a Tuath, bha ceòl lìonmhor anns an àite. Tha e follaiseach gu bheil ceòl anns na daoine. Mar sin bha e àbhaisteach pìobaireachd no seinn Ghàidhlig ionnsachadh aig aois gu math òg. Bha sinn fortanach gun robh an cothrom againn. Chaidh an ceòl a sgaoileadh am measg dhaoine ann an dòigh gu math nàdarrach. Is mise Julie Fowlis agus 's e seo an stòiridh agam fhèin. Tha cuid ag ràdh gur e an dòigh as fheàrr a th' ann gus cur às do chultar, chan e na leabhraichean a sgrios ach na leabhraichean a chur bhuat, agus chanainn gu bheil sin fìor dhan cheòl agus dhan Ghàidhlig cuideachd. Tha ar cultar agus ar fèin-aithne maireannach anns na h-òrain againn. Tha mi an-còmhnaidh gu math moiteil a bhith a' gabhail na h-òrain seo air àrd-ùrlar air feadh an t-saoghail. Bha an ceòl mar phàirt mhòr de m' àrach, bha, agus a' Ghàidhlig, agus tha i fhathast gu math cudromach nam bheatha, agus 's e Gàidhlig a' chiad chànan aig a' chlann againn. Bidh iad cuideachd a' cluinntinn Gaeilge bhon athair, agus mar sin, tha mi airson 's gun tèid aca air ceangal a dhèanamh ri mo chuideachd fhèin aig a bheil Gàidhlig, agus an teaghlach againn ann an Èirinn. Às a sin, gheibh iad co-fhaireachdainn agus tuigse dha na ceanglaichean domhainn a tha eadar an dà dhùthaich. 'S e dleastanas a th' ann dhuinn, tha mi a' faireachdainn, am bogadh ann an cànan agus cultar nan Gàidheal. 'S e rud a th' ann a tha a' fosgladh an inntinn do chànain eile cuideachd, agus dòigh-beatha eile 's dòcha. Le bhith a' bruidhinn cànan a tha air a bhith ann fad nam mìltean de bhliadhnaichean, gheibh thu sealladh nas doimhne air an dùthaich agad fhèin agus air na daoine bhon tàinig sibh. Le bhith a' seinn na h-òrain traidiseanta, gheibh thu tuigse nas fheàrr dhan sgìre agad fhèin agus bheir e beò sgeulachdan na coimhearsnachd agus eachdraidh nan daoine. Dhòmhsa, tha an cànan 's an ceòl, na h-òrain agus a' bhàrdachd ceangailte. Chan urrainn dhut an sgaradh bho chèile. Chan urrainn dhut ceòl na pìoba a sgaradh bhon a' Ghàidhlig. Thig ruitheam na pìoba bho na faclan, agus thig na faclan bho fuinn na pìoba. A-nis, tha mi a' tighinn dhachaigh a dh'Uibhist gu Fèis Sheptember. Tha mi air a bhith fortanach cothrom fhaighinn siubhal air feadh an t-saoghail air sàilleabh a' Ghàidhlig agus a' cheòil. Agus ged a tha e a' còrdadh rium a dhol air chuairt gu dùthchannan cèin, tha e na thlachd dhomh an-còmhnaidh a bhith a' faighinn dhachaigh. Tha mise mi fhèin air toileachas mòr fhaighinn le bhith a' sgaoileadh na h-òrain traidiseanta ann an iomadach dùthaich, agus tha e soilleir gu bheil am beartas a th' againn an seo, chan e a-mhàin a' còrdadh ri luchd-èisteachd math dha-rìribh, ach a' togail làn-ùidh anns a' chultar againn. Chanainn do luchd-ciùil agus do sheinneadairean òga a tha ag iarraidh an saoghal a shiubhal mar a tha mise air a dhèanamh, tha Gàidhlig agus Gaeilge nan goireas prìseil. Bu chòir dhut a toirt leat an-còmhnaidh, bidh i na cuideachadh dhut. Tha na h-òrain, an ceòl agus an cànan againn gar toirt còmhla.